C'est certainement le meilleur couteau pour faire des hérissons. C'est juste pour vous montrer le bâtonnage. Voilà. On prend une poignée de brindilles. Il faut mieux mettre ça droit. Après on tassera de toute façon. Petite, c'est 12 degrés, tranquille. Donc petit poêle à bois, dans le réchaud, un peu plus gros ce que je viens de couper. Petite scie comme ça, nickel.